fajne wyzwanie. Będę zakładała na siebie tyle niebieskich elementów garderoby, ile tylko zdążę, aż do momentu, kiedy usłyszę klakson. Gotowi? Zaczynamy! Się skończył. Dobra, spójrzmy, w co udało mi się ubrać. Niebieska czapka, niebieska peruka, niebieska kurtka i niebieska rękawiczka. A teraz policzmy je wszystkie. 1, 2, 3, 4. Myślę, że poszło mi całkiem nieźle. Bawmy się dalej w towarzystwie naszych przyjaciół z CBeebies.